Og der tænker med 28. februar 2027, der skal jeg til sætte der må sige i sin nachslår sige, god aften, velkommen til vores udsendelse i dag, mandag den 28. februar år 2000. Så bare det kunne nok give os beqissam minganit, altså kan sorte det godt, nasitibut beqissamit ilisimatitsut. Nagorsatilasu minganit ilisimatitsutalluni nagorsatitsuullunit atornaaka pilluit ilisimatitsutalluni taanilu pillu nagorsa serisu uqaloqatigaarput qanuq nalunaarut paasineqartaaeqarnersoq taassumalu ingerlinarani aamma nutserisoq taavanguaq uani uqaloqatigiinnermi kalaassungortitsassaa. Her sidste uge, der fik vi en oplysning fra Sundhedscenteret vedrørende medicin i hjemmet, eller opbevaring af medicin i hjemmet, eller noget forældet medicin, som skulle afleveres tilbage til Sundhedscenteret. Vedrørende denne oplysning snakker vi med farmakonomen her i Sisimiut, Sundhedscenteret. Farmakonom Jette Bursen, vi fik en meddelelse her i sidste uge vedrørende medicin i hjemmet. Den med oplysning, hvad drejer det sig om? Det drejer sig om, at mange steder i hjemmene, der ligger der medicin, som aldrig bliver brugt, fordi man har fået det en gang. Måske har man fået noget penicillin, som man ikke har fået taget de sidste tabletter af eller noget. Og det er ikke særlig smart at have det liggende, når ikke man bruger det alligevel. Så kom ned og aflever det. Det er opfordringen på sedlen. Det vil sige, at man ikke kan bruge det medicin, som der bliver afleveret en gang igen, når man selvfølgelig bliver syg igen. Altså for eksempel penicillin, det skal man jo ikke tage, bare fordi man synes, man bliver syg igen. Det er noget, man får af lægen på det tidspunkt, og hvis man bliver syg igen, så må man gå til lægen, og så skal lægen vurdere, om man skal have det igen. Så det er ikke noget, man skal have liggende til en anden gang. Det er selvfølgelig noget andet med Pamol-tabletter for smerter, eller de ting, man har købt i butikken. Det kan man jo godt have liggende, men når først det har noget udløbsdatoen, eller hvis først man har haft det liggende i mange år, så skal man ikke have det liggende mere. Specielt hvis man har små børn i hjemmene, så er det ikke særlig smart. Der var noget, når går så silderisumut, ja det buasinimul apaqutigaa sapaatikunnaaq kigullert naunaaruutiineqartuq ilisimatitissut nakorsaatinu tungatillu ilisimatitissut taalluni taanna sumorpia tungasuuga tässä tasunga tungatipaa annorsumi angerlarsmaffinni inuit nakorsaatinik skaimminniittuutiqassapput arlaan ilisaateqassapput atorunnaarsimasaminnik immaarlaan nakorsiaarmi tunnissimassappu penicillinanik taul taakkua immaanugungitsoorluit taa ilisaatiginnalerluut tässä kisianni taamaammat taamaattussaangimmat iatippiumasariva maanganapparsmeem utertinneqartassasut iginnaqartassama tatamaangaanik ila имат пасаеқарнерсули соорлу пенсилин тунисимагаанни унгитсоорсуиллу наппарсималеққиккаан атоққиссинаангитта тастааккуа атоққинеқартуссаангиллат соорнами наппарсималеққиссимагаанни накорсиарлуни атсаанулаан тунисеққиккаанни амма тааккуа аторнеқарсинаап тасса пенсилинат нугунгитсоорсимасат киусиннерусукку инеқаққиттуссаангилла накорсами иннерсуусин нақарсимангиккуник маккуами соорлу нипааллисаатит писиниарфинни писиаанеқарсинаас тааккуа нипааллисаат тасса аёрнангилақ иини соорнами инеқарсинааппут имат иммикку акуератини ngikkaluarluni тааккуа кисиасианиисаариақарпу ам соорналими кигусинаарсимангиннерсуни оқутиинеқартусаанер. Ja, det burde sådan, hvad sker der, hvis man indtager gamle medicin, for eksempel penicillin i den her sag? Altså som regel, så har man det ikke liggende så længe, så det bliver så dårligt, så man bliver dårlig af det. Men problemet er, at hvis det er børn, der får fat på det, der er ikke ret meget, altså det meste medicin, det skal man ikke give til børn, hvis ikke lige lægen har sagt det, fordi det kan jo være farligt på alle mulige måder. Og lige sådan, hvis man har fået, måske ikke lige penicillin med noget andet, det kan godt være farligt for andre folk at få det. Hjertemedicin for eksempel, og sådan nogle ting. Det er ikke særlig smart, at andre de tager det, uden at lægen i hvert fald er med til at ordinere det. Der var noget, jeg tænker på at så penicillin, der må gå egentlig til at risimaganni i sartakkat nu tanget kan synnyuteqarsinna naagam. Tastaqua nakorsaatit
имминут тунниунеқарсимангит атулерсимагаани наппарсималиссутиинеқарсинааппут инуунилуссутиисиннааваат пингаартуми меэққанут тамаккуаммианерсууттариақарпут инуит писуссаангитсут наппарсимассутиилерсинаасарпан уаниаме қангуатсиарпа соорлу маллиорнэрмут тунгатиллу исартакка аллани инеқаралуаруни кигуннеқар нерлуссинаанеэққааллу суу тассами соорналими киалуунниит ину тамаккуа накорсаат ассиингитсут пенсилинанаангиккалуартут илисаатиинеқарсинааппу имертаккат аллат алламут аторнеқартуссат наппарсимасимагаанни тунниуннеқарсимасут наппарсималиссутиилеқарнеқалерсинааппут алланик инеқартиллутит Ja, det bruger sådan, nu snakker vi mere om generel medicin, indtagende medicin, penicillin og noget lignende. Hvad så med hudcreme og noget lignende? Altså, de fleste af dem, der står en udløbsdato på, som man nogenlunde skal regne med, fordi den efter udløbsdatoen, så kan man for eksempel ikke regne med, at hormoncremer, de virker, som de skal. Og sådan noget. Det er ikke, fordi de bliver farlige, men de virker nok ikke, som de skal. Og problemet med, at de så ligger derhjemme, det er jo også, altså børn, de synes, det er meget sjovt at trykke på sådan nogle tuber der, ikke? Og det er ikke så smart at få det i maven alligevel. Det gør nok ikke så meget ravage, men det er ikke særlig smart. Det går så som i et bussen med butikker, uden i sartak, den er noget, som er kartoati, makkuami sorlu i amam tunga sinna i krim makkua qanu binaqartarpan. Tässä takkua krimit imatorussua ajoqutaanaviassangikkaluarput kisiani iluaqutaasinnaanera killalorussuangortarpu qaangiussimagaangat imaattua qanermaanna qaangiussimaanga ullussaa taa iluaqutaanissaa killalorussuusarpu kisian tässä una pingaartittoruussuugaaguna meeqqanik ila attuaneqalersinnaamata pinguaranaqarlutik ama oqummiuttoorsinnaammatigit imatoruussuuluranartussaassangikkaluarp krimmit kisia tassa mianersuutiin iqquataanna. Og så oplyse jeg, at man kan aflevere det ubrugte medicin her fra 9 til 15 på en pose. Ja, altså folk de rydder op i deres medicinskab, og så putter det i en pose og kommer herned og afleverer det. Så sørger vi for, at det bliver destrueret forsvarligt. Fordi det er heller ikke så forsvarligt at putte det i skraldespanden derhjemme, fordi det kommer ud på dumpen, og der ligger det ude, og folk de kan hente det. Man ved jo, der er nogen, der går rundt og roder derude. Jo. Så det er ikke så smart. Vi samler det sammen i en kasse, og så får vi det sendt til forsvarlig destruktion. Er det en normal, er det normalt, at man afleverer gamle medicin tilbage til sundhedscenter? Altså det bør det være. I Danmark der afleverer man også gammel medicin på apotekerne. Det er ikke sikkert, det er noget, man reklamerer med, men i hvert fald, det gør man gerne. Når ikke man bruger det mere, så kommer man ned og afleverer det. Også, altså hvis man opbevarer medicinen i hjemmen, man skal også tænke over, ligesom vel som man ved, at rengøringsmidler, de skal ikke stå på gulv, hvor børnene kan få fat på det. Altså lige så vel skal man tænke på medicin som noget farligt noget. Det skal stå et sted, hvor ikke børn kan få fat på det i hvert fald. Der var en gang, der som var på butikker i Navilaum i Lakammat. Der går så nu der engelsk med så du nok bortlømang udsertin result kan vel jo ret så. Tästä nallinginnaasuusariaqarpu tamaangassisarnissaq atorunnaarsimaagaanna qorsaatissuulluunnit imertagaasimappat isartagaappat tarngutaappata suupataluunnit atorunnaarsimaagaanni tamaangaattariaqarpu amtaan ileqqungortariaqarpu nallinginnaavallaangikkalorksia taamaattussaappu soorlu oqaatigivaa am qallunaannaanni taana nallinginnaasuuq apoteekimut utertitsisarneq nakorsaatili станна соорлу ама эққааваа соорлу эққианерму тунгасукуйуит улерианарсинаас мааниннэрмиит туссаангилуа ангерларсимаффитсинни меэққат пингуаралиоқумиуссуттоқинамматигит тасса ама тааккуа исартаккат накорсаати аллаллу ама улерианартуту исигалутигимианерисариақарпуу таамаамат тас каюмиссаарутигиварпут маангутертинеқартарниссат
Her til slut, i den meddelelse eller oplysning, der peger vist nok på, at medicin er ikke noget almindelig indtagende genstand, men det er noget farligt noget. Jamen det er medicin også generelt. Altså man skal se på medicin som noget farligt, fordi det kan være farligt for en anden person, end den, der lige har fået det ordineret af lægen. Og det er jo ikke noget, man går og tager for sjov. Kata tunga tsu ta wangwa pa kutiga nawati uqatini angwatiarpa nakorsaati peqqis nakorsaatagaluarsuam uluranartup. Tastaamaappo. Nakorsaat uluranartutu taasariaqarput. Pissutigalu inummut tunniunaqangitsumut uluranarsinnaamata. Ila nakorsap taamaallaat nalilartussaavaa ilinnut naleqqunersu taakkua isartakka atussallugit. Taamammatas inu pisassaringisa nipiguni tassam uluranarsinnaaput. Jeg kan lige sige her til sidst, at det med, at medicin så også er farligt og skal ordineres af lægen, det betyder så også, at når jeg står her i apoteket, og folk de kommer og siger, at de vil gerne have et eller andet, det har jeg ikke mulighed for at udlevere til dem. Altså alting skal ordineres af en læge, eller sygeplejerskerne skal være med til at udlevere det. Nyt til langwala. Så tässä uani luatsillunalnaarutiiniarpa inuimaangartarpu aallarluti nakorsaatini iatsip tunniuttussaangilai taakkua nakorsaatit nakorsamingaani innersuunneqartu taamaallaat tunniussinnaavai taamaatumik maangarussi aallarlusi tunniutiinnartussaangilai iatsip taakkualik sia nakorsap aatsa innersuussai tunniussinnaavai Simi peqqissaaviani nakorsaaserisoq yate puusni kiselu taavangua flasha nakorsap allattaa taamatut olorasinaani qutsavigagut neriuppuut uli paissis laumarsimassavut